এই পইচাটো আৰু লোৱা হৈছে, এই 10 লাখ টকা দিয়া হৈছে। দিয়া হৈছে। কিমান কঠা দিছে? গিফ্ট? দুই কঠা। দুই কঠা। মোৰ কাৰণে। আৰু বাদ বাকী মই ক'ব আপুনি নোৱাৰিম। ঘৰটো কোনটো বনাইছে? এইটো, এইটো, এইটো। এইটো, এইটো বগা ন? হা, হা। এই মাত্ৰ দুকঠা মোক দিছে, বাদ বাকীটো তেখেতৰ কাৰ কি হৈছে, এইটো তেখেতে বুজিব। O Dhonsing Terang lason chipu tahai je lake neli isi hem ta chikim ke pu chipu tahai labang ta nelitum kroi thekthe thepi pulo. Hadak mo pen pubom Bijoy Gupta to ho, Horisa lahai atum hadak hem chikim labang bharai pilolo non. Chiklo jon along 4,000, 5,000 lasonsi rungbomlo hadak. Lake Dhonsing Terang le kerung kalilo, halatumsi kenamtang hem achikimtang atumsi non tang chiklo jon vang ta poisa churungbomlo. Lalo. Dhonsing Terang ke alangli aphrang block along content lo pusi pu Lumbajong block along. Alangli ahem ke dak Rongnihang amat. Lasi alangli ke inut kethekser abangphu, kachini the, aron kachini abangphu. Ladak lapuson alangli keklem abang masap o matha chet nangji pulo. Alangli chinilor pensi lata keklem pusi neli pudamji. Athe Karbi aphan chojor, tribal aphan chojor pote lakh isi hini besi longchoji, kothai isi long ba bisi bisi lakh isi baji. Lahai akhai atum aphan non kothai isi long pen ke-en nangchipuduno lakh 5, lakh 8, lakh 10 ke-en lo ke ta do. Lason. Lasi la tangka me kethe ajoine pen lapuson longle bang aphan akhai aphan kachepadoi labang ke nelitum masap o ta ning sam thekthe. Longle ke ilitum Karbi akhai non ak nangchanbomlo. Ta longle ke nangchanchelo. Longle ke jontu janowar ason ra adihi chopi ma moning ke aso along langpo pelo. Itip jongsi bang akhai an pitanglo ta aso aso ra dang dothepo, lata matha nangji. Lapen ako itum aphan ke aron nangtok pidaklo. Je longle ke alangtum aphan pi un-e puke. Lapen amen transfer un-e puke. Lapen lease mortgage angton ta council pen jongsi pidet, cheparaidet mat pidetlo pute la kaprek lap. Ta non ke council pen thang para cheparai avepin, council aphan pardujepin pen alangli labangso alongle padoidet abangke, gift kepidet abangke, lake nelitum ning duklo lapen labangso arleng aphan itum condemn lo. Lasi la, laso aputhak non itum angsong level dam aphan itum All India Karbi Students Union pen pini amat chengphitpo. La non tribal atum aphan longle kejor chiri ko-an bat do. Ni Dhonsing Terang alongle hadak neli nangthan-ikpo ho. 2 bigha 4 katha 9 losa do. Dak number 43/208, patta number 9. Adim lake Rongbong Pathar, Moja Borjan, under Diphu Revenue Circle. Lalo. Lasi hadak komatmat atumsi longle kenam ma, amen ke lalo je Subita Tiwari, Jayanta Das, Sambhu Mondol, Horisa, Sarita Gupta, Munna Mishra, Suresh Singh, Sudhir Thakur pu latumsi hadak longle kenamdunlo. Lapen itum birta enlo, hadak nelitum chingki chethan damlo, alanglitum ke tangka pipame nelitum ke longle kenam binonglo, nelitum ke athe nelitum longle avedet. Nelitum aron la-an chinine, ako la nangkejor abang dak kesung nangjordundet noi, amat nelitum ke namdundetlo pusi chethan daklo. Te la-an aphi jongsi pathe ta pathe phru abangke nelitum abangke accept un-elo. Lasi non jasemet nelitum akemang ke lalo je labangso ato abang nerkep abangphu bangphi atum aphan ke ladak pen tharli nangpo. Eviction klem nangpo lapen building le do aja le do ta parup nangpo. Mothopra ladak abang adim pekpedet nangpo. Kan lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM sitame labangso aputhak abang ardi nangpidunpo pusi ningthelo. Amen non lahai hem chikim abangke bang kangsaidetlo. Si. Oh, laso aputhak ke koson ne? Kejor tong kejor ne mate bang hajira, oh, bhara tong cheni chinidunde labangke. Nelitum karjulong mate kachini ateng pulote labangso alongle ke Bihari akhai aphansi jordetlo ba laso ahem ke non ke Bihari akhai atumsi chikim. Labang ke kelanglo, oh, labangke kelanglo non abangke latum Bihari. Kelanglo Bihari akhai atumsi non chikim la ha. Ahemphu vek abangke komat ke? Ahemphu vek ke ne Diphu asor lo he, Dhonsing Terang pu. Dhonsing Terang. Oh, non kejordetlo ba, Bihari amen abang. Laso amen abangke neli ta chinidunde. Lalo bo la, bukan lo, la bukan he, Hori lo bo, kenam abang. Hori lo. Oh, la, oh, Hori. Kenam abangke, kenam mane, list mane chinidunde he. Kintu hem kim ke kimlo. Hori si kimlo bola hai. Bihari atumsi kimlo hem abangke. Kodai ta, itum ne hem ke dak kebo he ke. Ningkan ko-an bak lo? Non pining bela.